сӑмахсенчен кӗпе ҫыхса парнелетӗп васкаса. Эп инҫе ҫула тухсан ыталатӑр ҫав каҫра. Ӑш сӑмахсене ҫыхха пӑхса лартатӑп ҫутӑ вазӑна. Вӗсем ҫине куллен пӑхса йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр сӑнунта. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса чӗрӳ патне сукмак хывса пӗлесчӗ санӑн кӑмӑлна, йӑпатаясчӗ сан чуна. Аван-и, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Сирӗн ӑшӑ та ҫепӗҫ, чуна хумхантаракан, чӗрене тыткӑнлакан ҫырусемпе паллаштарма хавас эпир. Ҫак кунсенче ҫуралнӑ кун кӗтсе илекенсене, уяв кӗрекене, тӑванӗсене йыхӑракансене те саламлама питӗ кӑмӑллӑ. Апла, вӑхӑта сая ямасӑр пӗрремӗш салам патне куҫар. Аркадий Алексеевич Алексеев 1942 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Канаш районӗнчи Шуркасси ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи вӑхӑт ҫӑмӑл килмен, мӗн пӗчӗкренех ӗҫ тутине лайӑх пӗлнӗ ача. Ачаранах хӑйне тӗллӗн купӑс калама вӗреннӗ, ялта иртекен кашни уявра хутшӑннӑ. Туй кӗрлет-и, салтак ӑсатаҫҫӗ-и е клуб таврашӗнче ҫамрӑксем пуҫтарӑнаҫҫӗ-и, Аркадий купӑспа выляса ҫынсене савӑнтарнӑ. 1961 ҫулта 19 ҫул тултарнӑ каччӑна Совет ҫарне йыхравланӑ. Аркадий виҫӗ ҫул ҫурӑ Германире хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн тӑван ҫӗрех таврӑннӑ. Ун хыҫҫӑн нумай та пурӑнман ҫамрӑк ҫын Краснодар хулине бурильщика вӗренме вӗҫтернӗ. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Аркадий мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен иккӗмӗш номерлӗ куҫса ҫӳрекен механизаци колоннинче малтан бурильщик, каярахпа аслӑ буровой мастер пулса ӗҫленӗ. Пӗтӗм республикипе Аркадий бригади шыв башнисем туса ҫӳренӗ, шыв пӑрӑхӗсене майланӑ, ялсене ҫынсем валли шыв кӗртнӗ, плотинӑсемпе кӳлӗ таврашӗсене те тирпейленӗ. 1968 ҫулта Аркадий юнашар Ешкилт ялӗнчи чипер хӗрпе Галинӑпа пӗрлешнӗ, Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк ялне куҫса килнӗ. Виҫӗ ача ҫуратнӑ мӑшӑр, икӗ хӗр Аленӑпа Люба тата пӗр ывӑл Алеша. Ачасене ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ, пурне те пӗлӳ панӑ. Хӗрӗсем качча кайса, ывӑлӗ авланса Аркадий Алексеевичпа Галина Дмитриевнӑна ултӑ мӑнук парнеленӗ. Пӗр кӗҫӗн мӑнук та пур вӗсен, Яночка. 2004 ҫулта 57 ҫула ҫитсен Аркадий тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ҫапах та пӗрре те ахаль лармасть вӑл. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, кайӑк-кӗшӗк те нумай. Паянхи кун та Аркадий Алексеевич ҫӑматӑ та йӑвалать, тракторпа та ҫамрӑк ҫын пекех вӗҫтерсе ҫӳрет. Мӗнпур тӑванӗ Аркадий Алексеевича юратнӑ та хисеплӗ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, хӑтана 75 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлаҫҫӗ. Ҫӗре ҫити пуҫ тайса пархатарлӑ кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр сунаҫҫӗ. Хӗрӗсем Аленӑпа Любовь, кӗрӗшӗсем Геннадийпе Василий, ывӑлӗ Алексей, Ирина кинӗ, мӑнукӗсем Володя, Юлия мӑшӑрӗпе Артур, Кристина, Мария, Арсений, Юлиана тата кӗҫӗн мӑнукӗ Яна. Ҫутӑ, ҫутӑ тӗнчере эпир пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче пӗрре. Пурте хамӑр ӗмӗтре пурӑнса курасшӑн пурнӑҫра хитре. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Турри парсан ӑнса выртсан телей пулсан. ялан юратнӑ мӑшӑрӑм пулсан. Пурте сывлӑхлӑ пулсан, ял-йыш кӳршӗ аршӑ тантӑш тус-тӑван. Чысла, туслӑ пурӑнсан, мӗн тери илемлӗ, мӗн тери аван. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, турри парсан, тавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, шывра ялан юратнӑ мӑшӑрӑм пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, турри парсан, тавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, шывра ялан юратнӑ мӑшӑрӑм пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, турри парсан, тавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, шывра ялан юратнӑ мӑшӑрӑм пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, турри парсан, тавӑрсан телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, ҫумра ялан юратнӑ мӑшӑрӑм пулсан. Ҫывӑх ҫын чун ӑшши, анне ӑшши, хӗвел ӑшши. Чун ӑшши парнелекен, ӗҫре телей тупнӑ ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, ҫак кунсенче 60 ҫулхи сумлӑ кӗрекене тӑвансене пуҫтарнӑ хисеплӗ те хаклӑ ҫынна, мӑшӑра, аннене, асаннене Валентина Александровна Яковлевӑна юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Тӳпере сарӑ хӗвел ҫепӗҫҫӗн ҫупӑрласа савӑнтарать пулсассӑн, ҫӗр ҫинче Валентина Александровна хӗвел евӗр пирӗн чунсене ӑшӑтать, кирек хӑҫан та ырӑ канашпа пулӑшма пултарать. Валентина Александровна ӗҫ биографине шкул хыҫҫӑнах Патӑрьелӗнчи интернат-шкулта кухня ӗҫченӗнчен пуҫланӑ. Унтан чылай ҫул Патӑрьелӗнчи статистика уйрӑмӗнче материалпа тата техникӑпа тивӗҫтерекен Батыревск агропромснаб предприятире машинисткӑра тата бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Юлашки вӑхӑтра сутуҫӑ пулса тӑрӑшать. 1980 ҫулта Кӗҫӗн Патӑрьелӗнчи Анатолий Иванович Яковлевпа пӗрлешнӗ, хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ. Пур ӗҫе те тӗплӗ пурнӑҫлаканскер мӑшӑрне хисеплет, ачисене юратать, мӑнукӗпе савӑнать. Малашне те чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пурӑнмалла пултӑрччӗ санӑн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ҫак паллӑ кун ячӗпе саламласа мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу, чун ӑшши, вӑй-хӑват нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Сывлӑху ан хавшатӑр, малалла та ҫирӗп утӑмсемпе утӑмламалла пултӑр. Мӑшӑрупа килӗштерсе, ҫемье вучахне упраса пурӑнӑр. Надежда хӗрӗпе, Владислав ывӑлупа, Татьяна кинӗпе, Дима мӑнукупа киленсе пурӑн. Юратнӑ ҫыннӑмӑр Валентина Александровна 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламласа пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе хастарӑн та мал ӗмӗтлӗн утма ҫирӗп сывлӑх, таса вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Чунтан саламласа, юрӑ саламӗ йышӑнса илсен пӗртен, хаклӑ мӑшӑрунтан, ачусенчен, кинӗнтен, мӑнукунтан, тӑхлач хӑтуран тата чи ҫывӑх тӑванусенчен. Унтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа. Ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракӑла касса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракӑла касса килет. Кала хут кулмас, янра хут кулмас, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кала хут кулмас, янра хут кулмас, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Ярабар, ярабар, ярабар. Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут купӑс илем кӳрет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Хут купӑса тытари те савӑк юрӑ пуҫлари, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурнари. Яра пар! Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. В Порецком районе существует славная традиция чествовать супругов, которые прожили вместе 50 и более лет. Вот и 28 июля в отделе ЗАГС Порецкого свой золотой свадебный юбилей отметили Михаил Федорович и Валентина Николаевна Яковлевы из села Порецкое. Те, кто бывал в гостях у супругов Яковлевых, отмечали для себя особую, доверительно теплую атмосферу, царящую в доме. С Михаилом и Валентиной Николаевной приятно поговорить даже ни о чем. И общаясь, кажется, что говоришь с одним человеком. Конечно, за 50 лет совместной жизни они стали единым целым. Она молоденькая 18-летняя девчонка, он на 8 лет старше, уже прошел службу в армию, служил в рядах советских войск в городе Махачкала Дагестанской республики, начал работать. Они встречались до того момента, пока Михаил учился и работал. Но когда он сдал экзамен по сопромату, то предложил Валентине выйти за него замуж. И именно после сдачи этого экзамена можно было жениться. Так уж повелось среди студентов. Да, так вот, просто 50 лет назад без особых свадебных нарядов прошла регистрация брака Валентины Николаевны и Михаила Федоровича. Да и не принято было в то время пышные свадьбы устраивать. Сейчас супруги Яковлевы считают, что любовь – это то главное чувство, которое надо беречь каждый день. Через год после окончания Чувашского сельскохозяйственного института Михаил Федорович вместе с семьей отправился в далекий Порецкий район. Здесь и жили, дом построили, детей воспитали, внуков и сейчас каждый год на летние каникулы приглашает. Все испытания, которые им посылала жизнь, проходили вместе. Может быть, поэтому и любовь сохранили. Золотая свадьба – это праздник не только для супружеской пары, но и для их детей, внуков и близких друзей. У Михаила Федоровича и Валентины Николаевны уже взрослые дети, две дочери Снежана и Ольга, сын Евгений, которые подарили им пятерых внуков – Александру, Алену, Константина, Максима и Елизавету. Старшая дочь с семьей живет в Красноармейском районе, сын в городе Тольятти, а младшая дочь с семьей в городе Чебоксары. Вся жизнь Валентины Николаевны и Михаила Федоровича прошла в труде. Она работала телеграфисткой сначала на Чебоксарском главпочтамте, потом в селе Кудеиха Порецкого района, а затем после переезда в Порецком узле связи. Михаил Федорович после армии закончил Чувашский сельскохозяйственный институт, получил направление в район, трудился в завхозе «Засорский» в Порецкой сельхозтехнике, а затем преподавал в Порецком ПТУ номер 13. 50 лет – это продолжительное время, и оно пролетело быстро. Но память хранит только счастливые, светлые моменты, оставляя за своей гранью трудности и проблемы, которые Михаил Федорович и Валентина Николаевна честью преодолевали вместе. Любовь, верность. Для золотых юбиляров они были и остались надежной опорой в их семейной жизни. Это ли не пример нынешним молодым людям, вступающим в брак? Каҫхине сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑпарать, Ял урамӗ чӗнтӗрле чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен кӗвентепе сар хӗр хӑпарать, Васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑрт ҫилпе хура лаши ӗрӗхсе чупать, Пӗлекен ҫулпа пӗр ҫумар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать, Сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант, Тӗтре те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать, Пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Тӑвансемпе анчах тӗнче хитре, Тӑвансемпе чухне юрлать чӗре. Тӑванӑмсем, пурнар ялан пӗрле, Тӑвансемпе сар кӗреке кӗрле. Шӑматкунсерен Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче 19 сехетре тухакан ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнтен ӑшӑ сӑмахсемпе шӑрҫаланӑ саламлӑ ҫырусем кӗтет. Вӗсене ҫак адреспа йышӑнатпӑр. Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, Чӑваш наци библиотекин хушма ҫурчӗ. Саламлаҫҫӗ ҫывӑх тӑвансене, хӗрхенес марччӗ чӗре ӑшшине. Тепӗр кӑларӑмччен ырӑ, сывӑ пурӑнсамӑр.